«Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын ӟеч сяме пыӵамын ини шулдыр тулыс куазен сизьыл, тол бервылэз утялтыны. Ужез мытӥзы удмурт редакциысь журналистъёс. ТРК-лэн азбарез туж шулдыр, гужем писпуос турын вожекто ке, ӵыдонтэм луэ, шуэ телерадиокомпанилэн кивалтӥсез Марина Городилова. Территория нашей телерадиокомпании вот такая большая, красивая, зелёная, много деревьев. Здесь у нас даже грибы летом растут. «Шудон корка» программалэн авторез но нуисез Ольга Ардашева котырын котьку нылпиос. Таяз радэ муртъёсыз ӧвӧл, аслаз пичильтыкез. Сыӵе мылкыд ӝутӥське, куке чылкыт котыр. И куке эшшо тон отчы пыриськиськод на. Тани ми нылыным ик лыктӥмы утялтӥськыны. Городмылы, малпасько, туж бадӟым шумпотон вайисько. Куинь Светъёс мылкыдэз ӝутыны котьку дась, кырӟаны котькыӵе азьын быгато. Зэмзэ верано ке, таяз радэ ми соосты курим быдэстыны кырӟанзэс. Нош соос ӧз пумитъяське. Котьку оло ум кырӟаське но, татын ваньмы ӵош люкаськемын, ӵошен ужаськом, чебер дуннеез кариськом, куазь шулдыр, кызьы уд кырӟа. Телерадиокомпанилэн азбараз утялтӥськем сяна, удмурт редакциысь журналистъёс уж висказы юрттӥськыны но вуттӥсько. Кылем арысен ужан амалъёсмес паськытгес каремы шуыны луоз ни. Табере кылем арысен кутскыса ми ветлэммы кутскимы Лудорвай музей-заповеднике, малы ке шуоно соослэн но территоризы отын туж бадӟым, юрттӥсьёссы туж ик трос ӧвӧл, и ми мылысь-кыдысь юрттӥськыны кариськимы. Вот кылем арын юрттӥмы, туэ но мыныны чакласькомы. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.